Макаров аан дойдуга Мэтон Дмитрий Петрович Коркин биир иитиллээччитэ буолар. Онон аан дойдуга оҕолорго түһүлгэтин призера Советский Союз оҕолорго кыайыылааҕа. Сөпкө эттим дии. Семен Прокопьевич хайдах чемпионат буола турарый Чурапчы сиригэр-уотугар? Чурапчы сиригэр-уотугар бу биһи тренербит Дмитрий Петрович Коркин быйыл үбүлүөйдээх ыла. Ол онон сибээстээн бу буолбута наһаа үчүгэй. Уонна үрдээх бу биһиги бу ыарыы ыын кэнниттэн улахан күрэхтэһиини көрбөтөхпүт. Онон дьэ бу Чурапчы дьоно сэргэтэ үрдээн сэргэхсийдэ дии саныыбын. Онно бу тобу эдэр уолаттар тусталларын көрөргө үчүгэй буола буолла. Билигин тустуу урукку тустууттан букатын атын. Хайдан иһэр тустуу уруккуту курдук буотах. Биир бэйэ ото кими сөбүлүү көрдүн, кими бэлиэтии көрдүн, ким тустуутуттан астыны дуоһуйу ыллын. Оттон мин тугу эдэр уолаттартан ити ким Памин тустарын көрөммүн сөбүлээтим. Дьаҕыне. Дуччалыы таха грамотный тустар уол эбит Олег Фомин. Кини бэйэтэ бу Чурапчы дириҥиттэн төрүттээх. Онно тренеринэн үлэлиир Дмитрий Иванов иитиллээччитэ. Онтон бу оҕо спортивнай оскуолатын үөрэммитэ. Онно. Туон этатын уотатын ти Лев Павлов олус үйді тустар Хонтар Хонтар уола оҕото ити туон адааны элбэхтэр этэллэр. Этон тоҕус килэҕэ бу Сандал Горохов Сунтаартан туста сылдьар бэйэтэ отон эбээн бутан тэтэн төрүттээх ол тастаачта Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас бастакы сэрэтиини Сандал Гороховка биэрдилэр. Сандал Горохов Офсайдаан да тустарын сөбүлүүр, көҥүл тустуутугар да эмиэ үрдээх баай техникалаах уол буолар. Бэйэтэ тренеринэн үлэлиир, онтон бу хамаандан тириһигэр диэн кэлэн туста сылдьар. Василий Кириллин эмиэ эдэр бөҕөс. Мэҥэ Хаҥаласка бу ыйааһыҥҥыттан эмиэ уолаттара элбэхтэр. Эттон түөкэ да тустуон сөп, түһэрэн тустуон сөп Кириллин. Дмитрий Петровичка мин оскуола үөрэнэ ахсыс кылаастан ыла эрчиллибитим. Ахсыс кылааска тустууга киирэҕин? Тустууга бу туохха кэлэммин спортивнай оскуола спортивнай оскуола бастаан бу Чурапчы орто оскуолатын баазатыгар аһыллыбыта. Онно кини Дмитрий Петрович тренеринэн, директорынан Егор Иннокентьевич Габышев диэн эмиэ Дмитрий Петрович биир үөлэннээҕэ үлэлээбитэ. Онтон нөҥүө сылыгар оскуола интэринээккэ көспүтэ. Онно онно тэҥҥэ тахсыбытым. Дмитрий бэйэтэ ыҥырбыта. Аны тахсаммын ол киниэхэ дьарыктанан 69 сыллаахха оҕолорго Союзка бастаабытым. Уонна ол дьыл Америкаҕа ыытыллыбыт оҕолорго аан бастакы аан дойду чемпионатыгар Ыллыран Федосеев диэн Таатта уолунан кыттыбыппыт. Союз сборнай хамаандата киирэммит. Хас саастааххын онно? Онно 18-таахпын. Оттон бу Чурапчыттан эмискэ аҕыйах сыл эчиллэн баран дьаны Америкаҕа бара чиэскэй. Чолоҕо кэмнэргэ ол улахан ситиһиибит дии саныыбын. Онутун тренербит тугун түһэн биэрбэтэхпититтэн мин бэйэм лично үөрэбин. Оннук. Чарааһыга баран. Ону дьоммут-сэргэбит туох да биһигини өрө көтөҕүллэн туран көрсүбүттэрэ. Олох космонавтар кэлбиттэрин курдук Дьокуускайга көрсүбүттэрэ. Оннук. Дьолуга отон Союзка таһыгар тахсыы. Суох оҕус этэ. Хаҕа эриттэн. Биһи оҕолорго аан бастакынан туһуннахпыт. Оны көрөн ПДС бастаабыта, мин үс буолта. Космонавтар дьон була. Кини түөдөн аҕыс килоҕа, мин биэни килоҕа сууппут. Союз сборная хамаандатыгар улахан кэлин улаханнык тустубут Сослан Андиев ыарахан ыйааһыҥҥа бастаабыта. Уонна биир Хахашвили диэн Надар Хахашвили быраата Акакий Хахашвили диэн грузин уола бастаабыта. Ол аны Союз сборнайын састаабыгар 10 киһи. Ону икки хака уонна түөрт грузин, биир Дагестан, уонна биир армян, икки осетин уолаттар тустубуттара. Барыта омуктар. Бэйэҥ саамай сөбүлээн туттар албаһын ханнык этэй? Мин бэйэм тон сөбүлээн туттар албаһым туран эрэн хамсадан бараммын киһини миинисинэн миинисэмин мииниси оҥорор этим. Уонна атахтаан тустар этим. Атахха. Атах сахалыы хапсаҕай курдук. Дмитрий Петрович биһини хайыыр этэ. Күрэхтэһии кэмигэр иһин ол хаһан ыппат этэ. Бэйэн тустаргынан туһун диир. Аман оҥорон, итини оҥорон иһин дии ол хаһан да диэбэт этэ. Күрэхтэһии кэмигэр? Күрэхтэһии секундааны олорон. Онно мин ол Америка дьон бастакы урукка Америка буоларыта тустубутум. Ана терегенде наһаа саппыттара. Устан биһиэхтэрэ туһун да туһун диэн ыксааннар. Иннинэн да бык саамын кииреммин промокашка диэн пүдүөн кутубээн хаалбытым. Диинэн кыайан испитим очкунан. Ну, Дмитрий Петрович баары боллар, атын буола дии саныыбын. Кини хаһан да ыксадааччы суох. Ол дьэ ол кэмҥэ Сандал Горохов кэннэ тахсан баран наката табыллыбата иккискэ Василий Кириллин билигин инниир иһэр Аллараа муннукка дьэ тренердэр көстөллөр. Александр Птицын 20 секунда хаалла хайыллар эбити Сандал дьэ Ахан кирер буолла. Оу, хапсаҕай тэбиитин оҕоро да. Вот сентүттэн дьэ табыллыбата. Уоннаттан Василий Кириллин өссө биир боруонса медаль мээн хаалас диэки айаннаата. Ошол бугурахтыйыга мээн хааластар, мунтаардар сүйдүк туһунулар. Олор көрдөхпүнэ. Уонна Чурапчы эти үс команда. Вот эти үс команда толору состав албыттар. Диэн команда бэлиэтиибит. Эттон тоҕус кириэҕэ иккис бронза медали былдьаһа тахсаллар. Семен Артемьев Амма уонна Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев.